Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Unit laka. Ini sasis depan habis. Ini dilas biar bisa buat derek. Kira ditambal pakai potongan sasis juga biar bisa diderek. Soalnya sasisnya habis. Ini yang satu keluar ke sini. Yang sisi sebelah kanan kumpul jadi satu di sana sasisnya. Mesin kayaknya masih aman. Radiator habis, ini bumper tinggal sisa itu. Anjir. Semoga drivernya husnul khotimah, juang keluarga lur.